Акциа мҩаԥган Ешыратәи аибашьцәа рмузеи ахыбраҿы. Уи аҩналарҭаҿы марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа рыхьӡқәа анҵаны иқәгылан. Ҳара ҳхықәкы еиҵагылоу абиԥарақәа рҭоурых рызнагара ауп, дара ирдыруазароуп ишаарҵәыраз марттәи ажәылара зхы ақәызҵаз рыхьӡқәа ҳәа азгәалҭеит Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аиҳабы Марина Тәанԥҳа. Нас ҳара ҳақәлацәа аибашьра аамҭа азыҳәаны еибашьуаз ауаагьы ҳара убри аамҭа иахаану ҳара иаадыруеит иарбан гәаҟроу ҳауаажәлар аиааира иахьыԥшымра иаагара азыҳәаны иахҭынҵоу аџьабаа ду. Сара хықәкыс исымоу зегь раԥхьаӡа иргыланы аҿар, иахьатәи аҿар уаҵәы иран иҟоу абарҭ рзыҳәаны аҭоурых аныжьроуп. Убарҭ рзыҳәан зегь раԥхьаӡа еиҿкаауп, абас абарҭ зегь рыжәлақәа рдыруазарц сҭахуп, рыхьӡқәа рдыруазарц сҭахуп, рфырхаҵаратә мҩа аӡиас Гәымсҭа ихышхыҵәан илеиуаз аҵааршә иҟаз абри аӡы ирны ԥсраӡра ицоз ҳаҷкәынцәа агәымшәақәа, абарҭ реибашьратә мҩа, рфырхаҵаратә мҩа абри узымдыруазар, ари рыцҳара дуӡӡоуп. Агәаларшәаратә хәылԥазы иалахәыз идырбан аибашьратә хроника акадрқәа, аибашьраҿы ииз ажәеинраалақәеи ашәақәеи нарыгӡон аҿар. Ахәылԥаз иалахәыз ауаа рхы-рҿы ианубаалон алахьеиқәра, аиааира зхы ақәызҵаз аибашьцәа рызхәыцра. Шәаама, сыҷкәынцәа, наҟ, Ҭемыр, Даур, Кан, Омар, сшәыкәыхшоуп наҟ, шәеиқәганы шәаама, нан, сыҷкәын сҭакәажә зегьы дшәымбаӡеи, нан? Сҭакәажә, сыҷкәын, уабаҟоу? 25 шықәса раԥхьа араҟа акәын иахьцоз зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аидысларақәа. Март 15 рзы аибашьцәа адҵа рыҭан ажәылара ахацыркразы. Амчқәа шеиҟарамызгьы, аибашьцәа хеигӡарак ҟамҵакәа аӷа иҿагылан. Аиҿахысрақәа 7 сааҭк инарзынаԥшуа ицон. Абџьари аџьаԥҳани рыла аӷа акыр иҵахоз Аԥсны ахьчаҩцәа ацәыӡ ду роуа иалагеит. Еилкаахеит шьҭахьҟа ихнымҳәыр ада ԥсыхәа шрымам, аха ахьаҵра ажәылара аасҭа иуадаҩхеит. Ирацәаҩхеит аԥсыҭбарақәа. Аибашьцәа иахьа ирцәыуадаҩуп урҭ ахҭысқәа ргәалашәара, ирҳәоит усҟан ргәы шышьҭырхыз иҭахаз аибашьцәа ранацәа. Анацәа зегьы ҩагылан ус ирҳәеит, ҳхәыҷқәа ҭахазаргь, рыбаҩ ҳмоузаргь Аԥсынтәылоуп иахьыҟоу, ҳадгьыл иамоуп. Шәара, аҷкәынцәа аӷа иҿагылоу, шәхы шәеигӡан, шәшьа жәуа, шәашьцәа ршьа жәуа, шәҩызцәа ршьа жәуа, ҳәа абас ианҳадырҵа, ианырҳәа, ҳара иаҳбон, са избон, ҳаҩызцәа зегьы, значит, абри ҳанбадәықәло ҳәа абри инаркны еиҭах ианаалаз. Аӷа ҳаимыршәаӡеит. Ара еибашьуаз аҷкәынцәа, аҩызцәа зегьы рҟынтәи ҳхы ҳархәоит, зегьы, избанзар, ргәымшәара абри рыҩныҵҟа иҟаз аӷәӷәароуп ҳаргьы иҳахәаз. Ҳақәрақәа неиуа иалагацыԥхьаӡа иаҳагьы, иаҳагьы ҳалаӷырӡ ҳазнымкыло ҳалагеит. Анацәа рылақәа, рылакҭа аҭаԥшра ԥхаҳшьо аҿынӡа убранӡа ҳнеиуеит, хыхьынӡа ҳшьо аҿынӡа. Избанзар, ара ажәылара здыз аҿар, 21, 18, 16, 15 шықәса зхыҵуаз ахәыҷқәа ракәын ари ажәылара зкыз аҷкәынцәа. Ахьыбҿар Аԥсны иҩагылаз зегьы ари Гәымсҭа акаҵ иафеит иахьа амшхатәи амш аҿы. Иҳамоуп зынӡа зыбаҩ ҳамам аҷкәынцәа. Рыбжьы анаагалак, анааҳахәаԥшлак, акы ҳацәшәомызт, иаша цқьаны дара ахьҳацу, арашьқәа ҳрыцын, арашьқәа, Аԥсны арашьқәа, аҵеицәа бзиақәа зегьы. Ҳаргьы ҳахәыҷқәан, аха ҳара ҳаҵкьыс еиҵаз ыҟан иҵегьы. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы ажәҩан ахь ишьҭын анкьа пыштырчқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.